Helo, fe enw i yw Gwenllian a dwi'n astudio'r gyfraith ym Mhrifysgol Caerdydd. O'n i'n ddigon ffodus i ennill y Brif Ysgoloriaeth gan y Coleg Cymraeg sy'n golygu fy mod yn derbyn 1000 o bunnoedd y flwyddyn ar draws cyfnod 3 mlynedd yng nghwrs i astudio leia 66% o fy ngradd drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'r arian yn gymorth mawr i ni fel myfyrwyr oherwydd y costau byw, costau adnoddau dysgu, megis llyfrau ag ati, a hefyd wrth gwrs ochr cymdeithasol o bethau. Yn ogystal â hynny, dwi wir yn mwynhau astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Dwi'n cael fy niwtoralau seminarau i gyd yn y Gymraeg ac yna fy narwthiaudd yn y Saesneg. Mae'r cyfieithu rhwng y ddau yn adnodd adolygu buddiol iawn achos chi wir yn mynd wrth raidd ystyr y termau a chi'n gwybod y pwnc yn drwyadl yn y ddwy iaith. Mae'r coleg hefyd yn darparu profiad gwaith sy'n rhan o'r ysgoloriaeth sy'n werthfawr iawn ar gyfer y dyfodol oherwydd mae'n beth anhygoel i roi ar y CV a hefyd yn gyfle i chi wneud cysylltiadau gyda cyflogwyr ag ati. Mae modd hefyd i chi ymgeisio am tysgystrif sgiliau iaith gan y Coleg Cymraeg sy'n beth extra eto i roi ar y CV. Felly, ymgeisiwch erbyn Ionawr y 15fed ar ffurf e-bost i'r coleg. Peidiwch ag oedi, does dim byd i'w golli, ewch amdani.